Buongiorno a tutti. Olanda! Oggi Aquatrek sul Rio Ridda. Uno, Due, due, tre! tre. Eccolo! L'abbiamo fatta!